Hello, my beautiful people. Now, good morning, good afternoon, good evening, according to the time wey una take dey watch me. How una dey, daddy, mommy, sister, auntie, our beautiful kids dem, everybody. For those who no know me, na me be Osasokunbo. I say make I come thank una as una take dey watch my video, dey like, dey share, dey support me for my channel. God bless you all. I appreciate you all, my beautiful people. One love. Keep us together. My people, I say make I come still take una along Akpakpava. Na Akpakpava road na we dey so. I say make I come take una along. Here na Akpakpava road. I say make I come take una along, my people. One love, my people. God bless you all. I appreciate you all for your support, for your like, for your beautiful comments, for sharing my videos, for watching my videos. You guys are the best. Thank you very much. One love, my people. See you guys in my next video. Bye.